Anhte mung wa hten jaw jaw na, anhte hpung jat sa wa ga. Shawng nnan hte Karai Kasang a chyahtum mungga langai hpe hti na nngai. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn nga mu. Shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Shi a chyeju htani htana agrin nga ai, nga nna Israela masha ni tsun nga mu ga. Nye a myit masin e, Yehowa hpe shaka sha-a nga mu, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e. Na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai, na a ana ahkya yawng hte hpe shi shamai kau ya ai chyum mungga nga ai hte maren, anhte ni a yubak ningsin htawng kaw na shalawt ya ai Madu hpe rau sha mahkawn shakawn sit shang sa wa ga. Yang tsun na, anhte, dai ni lata da ai chyum ga hpe mu jang jang hpa jawm hti ga. Lata da ai chyum ga gaw, Ezra, daw kaba 6, daw kaji 18. Mawshe a laika hta ka da nga ai hte maren, Yerusalem mare e nga ai Karai Kasang hpe daw jau na matu, shanhte gaw hkinjawng ni hte, hpang ni hte hpang ni, Lewi masha ni hpe tinang a hpung ni hta tawn da mu ai. Madu wa sai, ya, tinang dai ni ya anhte hpe, lama, shang ai hpung sha yawng hpa hpe, Karai Kasang a mungga hte tsun na matu, anhte Sara Reverend Nhkum Tang Seng hpe saw shaga hte. Ga baw hpe hpa majaw daw jau ra ga ta ngu ai ga baw la ta? Hpa majaw ngai ndai ga baw la ta ta ngu yang, ya Ebri shata praw 4, 5, 6, 7, nang gaw Asha ginwang zuphpawng du, Asha ginwang zuphpawng du wa majaw, ndai amu bungli a matu, TKBC nawku hpung masha ni gaw daw jau ra sai. Dai gaw daw jau ra sai majaw, hpa majaw daw jau ra ai hku ngu hpe, dai ni anhte jawm myit nna, mahtai shaw na matu ngai ndai ga baw hpe lata da hku re. Nawku daw jau hpe tsun yang le, serve galaw na matu hpe ga baw la da hku re ai. Nawku daw jau hte seng ai ngai maw ya tsun ngut sai. gara hku nawku daw jau ra lam gaw tsun ngut sai re ai majaw, myihtoi Esaia hte nga na tu wa gaw na la u ga, Yesu mung tsun ai ni, na tu gaw na la u ga, na la na, kam dat nang mu dat, dim dat nang mu dat, dai gaw yawng a bu bai hkwi ni rai jaw mang ga, nga. Rai tim ya ndai ga dai ni na ga gaw, daw jang saf galaw ai, servant tai ai, mayam amu hpe hpa majaw galaw ra a ta? Hpa majaw ndai hpe daw jau ra a ta? Ngu ai ga baw hpe la ai lam rai ma li ai. Chyum laika mi anhte hti sai, dai gaw rawng sai. Kalang lang anhte Hkristan tai nga nna, Yesu Hkristu hpe hkap la ngut nna, Yesu Hkristu a man e anhte tsap nga ai ni gaw, anhte a ndai ap nawng ai, daw jau ai ngu hpe, hpa rai galaw taw nga ai n chye sha, anhte lai mat ai ahkying hte rai law hkrang nga ai ngu hpe, sharin la lu, ngai gut ai, ngai gut ai. Nawku hpung kaw kaba wa re ai majaw, ngai gut ai, ngai wa sai ahkying ten hta, ngai sara buga ramma kawn galaw ai ahkying ten hta, 90 jan ni gaw, dai law nang gaw nkau mi n shangai shi ten hta, ngai buga ramma kawn galaw sai ga re. Dai ahkying ten hta e, ngai hpa majaw galaw taw nga re, ngai ni ngai n chye u, ta nna awut taw sha. Dai gaw, ngai zawn re masha nang kaw mung nga na n hten, dai majaw, ya dai ni gaw hpa majaw anhte ning nna daw jau ra a ta ngu hpe, jawm myit na matu, ngai ga baw ndai hpe lata da lam rai ma li ai. Dai na ndai daw jau lam hte seng nna, shi gaw ga baw grai mai shaw, daw jau ai hte seng ai myit jasat, dai gaw ga baw langai hku mai htawn ai. Ngut jang e, gara hku daw jau na ta, method shaw ai, hpan mi. Ngut jang, gara shara kaw, kaning re ai shara kaw, daw jau ra a ta, ngu ai ga san hpe htai na matu. Ngut jang, gara aten galoi daw jau ra gaw rai ta, ngu ai ga baw ni grai law hkra shaw nna, anhte n-gun mai jaw. Rai timung, dai ni ga baw dai ni mahkra hpe tawn kau, hpa majaw daw jau ra ga ta, ngu ga baw, dai kata kaw sha anhte n-gun jaw la ga nna, tau tau, majin mayu rai. မွေးပြီးနာကောင်းချီးမင်္ဂလာပဲ Nambat langai, hpa majaw daw jau ra a ta, Karai Kasang shangun ai majaw daw jau. Anhte Karai Kasang shangun ai majaw daw jau, mi anhte hti ai tsun, Mawshe a tara laika ngu tsun. Mawshe a tara laika ngu ai ga si ndai, hpa baw hpe tsun yu a ta ngu hpe, dai ni nang kaw hpyan jang grai galu na re. Rai timung, anhte yawng ngu na, Mawshe a tara gaw hpa baw rawng a ta? Karai a man e sit shan na matu, mi anhte hti, Ezra myihtoi laika, Karai Kasang a man gaw aten n tam ai, galoi mung tinang a aten hpe rau ai, n rau ai, tinang a aten gaw gade n htan lu ai, ya zu mi lu ai, n lu ai, ga zawn yaw, sorry. Ya zu mi lu ai, n lu ai hpe n san ai lu, Karai Kasang gaw nang hpe aten n tam ai, shi a tara laika kaw rawng ai hte maren, shangun ai, dai shangun ai amu gaw hpa baw ta, n ji n wa ni hpe tsun da ai, htaw lamu hte seng ai, agring nga amu hte seng na, galaw ra ai majaw nang hpe shangun da ai. Ya majaw anhte daw jau. Asha zuphpawng hpe hpa majaw hkap la ra a ta? Agring nga amu a matu galaw ra ai majaw, Karai Kasang nang hpe shangun ai majaw, anhte hkap la sai. Dai majaw anhte daw jau. Dai gaw galaw ra lam re ai. Mawshe, Abraham, Isak, Yaku mahkra, Karai Kasang shangun na daw jau. Karai Kasang shangun na galaw ni, Karai Kasang n shangun na galaw langai ma n lawm. Dai majaw, ya ni anhte daw jau ra, hpa majaw daw jau ra, Karai Kasang shangun ai majaw, daw jau nga ga ai, ngu ai ndai hpe, nambat langai, anhte baw hten dikyen bang la, i, nang gaw TKBC kaw anhte galaw nga sai, re shaloi gaw, amu madu chang sau shangun ai n re ai, i, ndai hpung upa sara tau hkawng shangun nna anhte daw jau ai n re ai, i, hpung ningbaw wa, u gam hpang shangun nna n re ai, hpungtau ni shangun nna n re ai, Karai Kasang shangun ai majaw anhte daw jau ai. Noa Karai Kasang n shangun ai amu pyi galaw ai. Kadai wa hpa baw ta, daw jau ai ngu ai. Noa gaw Karai Kasang n shangun ai amu pyi galaw dat ai, dai gaw hpa baw ta, daw jau ai. Dai daw jau ai ngu hpe Karai Kasang grai myit dik ai. Karai Kasang shi shangun ai amu, ndai a matu re. Dai majaw, nambat lahkawng, Nambat langai gaw, hpa majaw daw jau ai ngu ga ta gaw, Karai Kasang shangun ai majaw daw jau ai. Nambat lahkawng gaw, aten ahkaw ahkang ang ai majaw daw jau ai. Aten ahkaw ahkang wa ang taw majaw, anhte daw jau ra ai, ngu na, dai hku. Ndai hpe gara hkawm ai, ga tsawn jaw yu a tang, Hkawhkam, Langai Hkawhkam laika daw ba 17 kaji 16. 11 kaw na 16 dai wa hti. Gaida hkan nu gaw, Elia sa manam, myihtoi Elia sa manam ai hte seng ai, zatlan re. Dai gaw e, ga san san hpa hkrai law hkrang, gaida hkan nu gaw, lusha ma mat ai, hku hku ai aten re. Dai aten hta she, Elia gaw sa manam nna, e, dai muk la wa su, dai shat shadu wa rit, e, dai ni na anhte gaw shat shadu wa rit, shat mai ma lami mu mu di u yaw, sau ma bang u, e, atsawm sai namman mahkrak ning galaw u yaw, ngu nna tsun dat ai shaloi, dai hkan nu ai dwi ni, aw, dai hkan nu, tsawmra mi myit lu ma, kalang lang anhte a ta gaw gumhpraw n nga jang, anhte ta gaw hpa n nga jang, manam du shaloi grai myit lu hpa, ndai hkan nu myit lu ma. Dai na de shadu sha na ma na si mat na madang gaw re. Hpa majaw ndai hkan nu gaw n-gu bung hpring hkra re ai hkying ten, namman ma hpring hkra re ai ten, hpa majaw Elia n sa. Manu mana asin pyi taw nga ahkying ten hta Elia ba hpyi lu mala la, di ma ba ma mashi taw re ahkying ba hpyi lu la ge le, Elia. Dai myit dum ra. Aten ang ai majaw du, aten ang ai amu kaw ai wa ang ai majaw, myihtoi Elia, dai gaida hkan nu kaw du ai re. Dai ni hkying mi si gaw aten ang sai, ahkaw ahkang re. Dai majaw, kalang lang anhte ndai hpe ja ja mai myit ai lam ni nga ai. Aten ahkaw ahkang ang ai ahkying aten hta daw jau ai amu hpe, wora byin ai, ndai byin ai, amoi anhte kaji kawa ni gaw, amoi oi awn ai ni hpyang dik ai law, dai aten hta dai hku galaw yang kaja rai, kaning rai dai hku n galaw, ya nan ndai ni galaw hpa baw byin taw nga, ba law ni dai, ba hpyi dai, ndai ni galaw n jaw nga, wora n jaw, ba ma yaw sa jang shi. Shi a aten hte shi hkrak, hkrak, hkrak. Karai Kasang hkaw hkang jaw da nna, daw jau re. Dai hpe e atsawm sha galaw na matu shangun ai. Dai majaw Yesu pyi tsun, Hkana hkungran poi gaw, daw jau na matu, kanu gaw Yesu hpe tsun ai. Ngai sha e, ya ndai nta kaw na ni tsabyi ma sai. Dai majaw nang ndai kaw daw jau u. Yesu hpa baw tsun a ta? Numsha e, nye aten hkrai n du shi ai. Aten n du jang, daw jau na ahkang nang n du, ngai mung n du. TKBC ni, Asha ginwang zuphpawng hkap la na matu, ahkaw ahkang ngu ai ahkying aten ngu ai, ya du shi. Dai aten hta ya zu mi n lu ngu di, paw lu lu, di lu lu, ahkying hkyung ni, hkana law, nau dahka tsun ai, mamyaw ling. Nau dahka hpang kalang e, Asha ginwang zuphpawng ang ai shaloi, မီဒီလောကကြီးမှာ အသက်ရှင်ဖို့ သေချာတယ်။ မသေချာရင် ဒီအခွင့်အရေးကို လုံးဝလက်လွတ် သတိထား။ နံပါတ် 3, ဒါမှရကြည်စရီ။ နံပါတ် 3, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu, anhte daw jau re. Dai ni gaw lami galu yang galu ga i. Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu, anhte daw jau re. Gaida jan hkan nu gaw bai sa wa yu ga. Gaida jan hkan nu. Chyum laika gaw rawng gaw, e, myihtoi wa e, shaga kaba wa e, dai na hte shadu sha nna, an wa, an nu gaw, hkawde na aten hta gaw si na saga ai, nga ra nga, ma sai la, n-gu ma sai, sau mung ma, shat mai ma, yung asan ma le. Rai timung, dai gaw e, n-gu wa gade hte tim ma ai, gade hte tim ma. Htawm mam nnan bai pru ai ahkying ten du hkra, dai gaw n-gu shadung n ma hkraw. Htawm namman bai lu ai ahkying ten du hkra, dai namman hpung na sau gaw n ma hkraw. Karai Kasang a hpung shingkang shadan na matu, Elia gaw dai kaw sa nna, dai gaida jan hkan nu malala yak taw nga ai hkying ten hta sha-ang lu ai. Dai majaw dai gaw agrin nga hte law htam ai ngu ai gaw, masha man e dan dawng dat ai shaloi, dai Karai Kasang a hpung shingkang shadan sharawng ai hpung ngu ai. De a matu dai gaida hkan lu daw jau nu ai, ngut jang, ma, nang gaw anhte lawm ai chyum laika gaw rawng ai. I, ma kasha langai, muk tawng manga, nga lahkawng, ndai Karai Kasang hpung shingkang, dai ma kasha dai lam a shi kaw rawng ai muk tawng manga hte nga lahkawng, i, laman shaw dan dat jang, shi laman n daw jau dat jang, dai kaw na marai 5000 la hkrai hta, lu sha na i? N lu sha. Shi shaw dat ai, shi daw jau dat ai majaw, dai mying ningsang gaw, dai hpawng ting, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai muk tawng manga hte nga lahkawng gaw, la wa ngan 5000 law sha da, kabu gara shiga, Karai Kasang a hpung shingkang dai kaw dan dawng ai. Anhte hpa majaw daw jau ai? Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu daw jau ra ai. Nambat mali, jasam ni a man e sakse tai na matu, jasam ni a, Japan amyu ni a man e, Japan amyu ni gaw n kamsham ai ni hpe tsun ai yaw, alum nan du wa n lam. Jasam ni a sakse tai na matu, anhte mi a tsun sai, ndai ma na muk tawng manga hte nga lahkawng, htaw Yesu hpe n hkap la, n kamsham shi ai, dai ma a daw jau dat ai amu gaw, mi hta tsun dai hpawng ting hta, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng mat ai majaw, yaw mau jawng gaw, gara hku galaw dat ai ta i? Kamsham ai ngu ai a sakse daw jau ai amu re da? Dai gaw, gut. Dai majaw, dai ni anhte GKBC ni, Asha jahpawng du wa sai, hpa baw matu anhte daw jau ai. Jasam ni a man e sakse tai na matu re. Nang yak ai she teng law, nang ya zu mi la yak ai re she teng law, nang a gumhpraw shaw na matu yak ai re she teng law, grai yak ai le she teng le, i, gumhpraw tam grai yak nga gaw, i, anhte mawga zawn ai na kalam ai yin re hte lungseng awng na sahte byin ai baw shara n rai nga gaw, na ndai kaw na sadat le lagaw du hkra, she madi hkra, shani tup tup tsap, ye, ya hte papa shangaw nau tsap nna da, ye, ji ba le, papa nga yang hte bai n de. Nau tsap ai majaw da lagaw gaw, yawng she machyi mat nna, ya hte she ga lajang la ra. Dai ram jang jau jang, hpau de tam la, gumhpraw bang na matu she yak law, rai timung, hpa baw galaw na, dai jasam ni a man e sakse tai ra, ye majaw, daw jau na, re ai, ngu na Karai mungga gaw anhte hpe tsun tawn da lam hpe mu lu ai. Ngut jang dai masha 5000 sha ngut ai hpang e, ahkyep alep lahkawn na mung gade law, 12 hpring dem mau, kaning na muk tawng manga hte sha re wa dai wa marai langai sha mabyi n law ai rai wa mi, bai marai 5000 sha ngut ai hpang mung lahkawng, mung 12 naw jan na nga gaw dai manya mung shi rai sa. Rai timung dai hpa baw da, sakse, gade a man e da, jasam ni a man e sakse re. Dai ni anhte TKBC hpung masha ni jasam ni a man e sakse tai ra. Jasam ni a man e kaya kahpa, lup law lup jin de, myen ga malai, tsawmra mi jai ai ga si tsun yang, hpyin manai pe za ngu ai, n katut sai, da re. Dai hpe tsun yu re. Nambat manga, galu kaba wa na matu daw jau, yawm wa na matu, grit wa na matu daw jau lam n re ai. Mi na tsun ga, muk tawng manga, nga lahkawng de bai sa. Galu kaba, dai kaw e shingre ma ni a daw jau lam nga ai a marang e, dai lamu ga de, Hkristu a mungga gaw galu kaba wa kanang du ai ta? Anhte gaw du, nang kaw du hkra, ngai kaw du hkra, tai wa sai, galu kaba wa nang du daw jau. Dai ma, dai lama, dai zawn re nhpang dat yang, anhte kaning re sakse hte galu kaba wa na rai ta? N mai byin. Rai timung ya dai byin. Ya dai ni anhte GKBC hpung masha ni daw jau dat ai ndai amu gaw, Asha ginwang galu kaba wa u ga. Asha ginwang Karai a man e hpung shingkang hpring wa u ga. Nye matu anhte daw jau. Rai sa. Nambat kru, hkrung nga ra majaw daw jau re. Hkrung nga ra, Daw jau, wora gaida hkan nu, lama na Elia hpe, anu sha na pyi n nga, nang hpe jaw na gaw, gara hku n mai pyi na, dai majaw nang hpe n daw jau ai, lama ngu kau ai rai jang, hpa hpyi taw ai, dai shadu nna, hpa de gaw si sa na ga ai. Rai timung, dai hku n ningdang ai sha, nga hpe la, Elia hpe daw jau dat ai majaw, shan nu n si, hkrung nga ai, shan nu hkrung nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai nawku hpung hta, ndai amu magam bungli hta, daw jau taw nga gaw, marai langai ngai hpe yu nna daw jau nga ai. Nang nan hkrung nga na matu daw jau. Marai langai ngai a matu daw jau ngu nang lama shadu jang, nang si mat na. Ya ndai gaida hkan woi dwi mung, hkan nu mung, shan hkawng a matu sha myit na lama, dai kaw ndai daw jau ai amu n shapraw jang, hkan nu si sai, hpang shabat si sai. Sha na si na ga nga nga gaw, ndai hte sha la na si sa na ga, si sa na rai ga nga, tsun taw nga. Anhte n si ai, a hkrung nga gaw, hpa majaw ta, daw jau dat ai majaw rai. Dai majaw dai ni anhte TKBC nawku hpung a hkrung nga u ga, nang a hkrung nga u ga, ngai a hkrung nga u ga, matu, dai ni anhte daw jau nga ga ai. Noa a daw jau ai a marang e, shi a nta masha ni hkrung ai, ngu ai. Daw jau ai amu gaw grai pu ba re ai, yawng chye. အကောင်းဆုံး လုပ်တယ်လို့ ထင်ရင်တောင်မှ ဝေဖန်မဲ့လူက ရှိပြီးသား။ Kaja dik ai hku galaw timung, jahpoi na masha gaw nga chyalu. Hpa majaw, mungkan ga re, dinghta ga re, Satan hpring hkrang nga mungkan ga re, jahpoi na masha gaw nga chyalu. Dai ni mahkra hpe lai kau ra. Noa hkan nu wa ni dai re, Noa manya bu sai. Jan gaw ching, ching nga gaw, dai pyi dai, sanghpaw gap, sanghpaw gap pyi hkam kau gaw bai n rai yaw, htu bum za wa la. Noa အရူးထပြီ။ ဒီကောင် manya pyi. Masha yawng dai hku tsun le. Noa hkan nu wa ni manya sai nga ai. Manya sai. Marang htu re shiga ga kamai. Dai zawn re, jwa hti jwa gang rawt galaw taw nga mu. Manya nang hpa baw re. Rai timung, dai gaw shan nu wa ni, masha yawng e jahpoi asawng ai kata kaw, Karai Kasang shangun ai majaw, daw jau dat ai a marang e, lawt ai, ngu ai chyeju lu la ai, hkrung ai ngu ai chyeju lu la ai. Ya dai ni anhte mung dai chyeju lu na matu daw jau ai, hkrung ai ngu ai lu la na matu anhte daw jau ai re. Nambat 7, daw jau na shara nga majaw re ai. နေရာရှိ၊ နေရာများ မရှိဘူးလေ။ Nang gara hku daw jau, shara nga majaw anhte daw jau. TKBC nawku hpung ngu ai shara nga taw nga majaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai shara nga taw nga majaw, anhte daw jau nga ga ai. Hkrung nga shara nga majaw, daw jau nga ga ai. Dai majaw, shara nga nang grau sa daw jau. ဒေါ်ကြောက်ဖို့ နေရာမရှိတဲ့နေရာမှာ ဘယ်လိုလုပ်ပြီး ဒေါ်ကြောက်။ နေရာရှိမှ ဒေါ်ကြောက်လို့ရမယ်။ Ira, shara nga kau sha mai daw jau. Shara nga kau gara hku ma mai daw jau. Majoi joi wa dai a yan, dai wan deng daru hkan nang majoi joi hkan galaw hkawm, lama mi manang ya jawng hkret nang hkan hta hkawm, wora hkan hta hkawm, nang hpe ndai wa bungli nau galaw na kau sai nga yang gaw, မင်းလုပ်ကြည့်။ ဒါမင်းနေရာမဟုတ်ဘူး။ Dai gaw galaw na ni e kaga, i dai gaw na လုံခြုံရေး ni e, anhte n galaw na. Anhte gaw ndai gaw, ndai shara nga majaw, ndai gaw daw jau. Asha ginbang ngu ai shara nga majaw, TKBC ngu ai shara nga majaw, Hkalup Hpung ngu ai shara nga majaw, kamsham ai ni hpawng de nga ngu ai shara nga majaw, anhte daw jau. မရှိတဲ့နေရာသွားပြီးမှ ဒေါ်ကြောက်၊ ဒေါ်ကြောက်စရာ အကြောင်း ဘာမှမရှိ။ Dai re ai, nambat 8, Karai Kasang a mungga dik wa na matu daw jau nga ga ai. Nu wa ni, htaw, ga shaka dingsa prat kaw na, tsun wa ga, dai sumsing lamu a mungdan gaw, la kasha a lata kaw na pran wa na ra ai, ngu ai htaw ga shaka Isaya myihtoi laika kaw tsun ai ga dai wa she, mi tsun ai la kasha, shadang sha n rai yaw, la kasha, shadang sha ngu ai hte la kasha ngu ai Chyum laika gaw jai lang ai ga si ma n bung ai. Dai majaw ndai la kasha a muktawng manga hte nga lahkawng gaw, hpa baw byin wa a ta? Karai Kasang a htaw myihtoi Esaia tsun tawn da ga nang e dik wa ai. Karai Kasang a mungga dik wa. Anhte a kaji kawa ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a kaji kawa ni, ya ndai gaw Chyum laika gaw rawng ai, lamu ga chyam hkra, lamu ga htum hkra, nye a sakse ni tai na marin dai, ngu ai ga si ndai dik wa na matu, GKBC nawku hpung nga nna ndai gaw Asha ginwang ngu ai byin wa sai. Dai majaw anhte ndai gaw daw jau ra nga ga ai. Karai Kasang a hpung shingkang mying ningsang nang e dik wa na matu rai. Sumsing lamu mungdan e myit dik ai zawn, ga ntsa mung dik nga u ga, ngu ai de a matu dai ni anhte Karai a mungga dik nga u ga, daw jau nga ga re. Dai majaw shakut ga, i, arawng mi alu, n kaja lam arawng lu gaw kaya kahpa re, kaja lam arawng lu gaw Karai a man e gumrawng hpat ai gaw dai langai sha. Mai kaja lam hta e arawng lu ai daram manu gaw dai sha, kaga hkan mu, kaga hkum sa sharawng lu, nu ni wa ni, kaya kahpa she lu, ni, dai majaw, dai hpe tsun ai, jahtum na ga, mai kaja ai mahtai ra ai majaw, daw jau ai re. ကောင်းမြတ်သောအဖြေတစ်ခု ကျွန်တော်တို့ရရှိဖို့ရန်အတွက် ဆက်ကပ်ခြင်းဖြစ်။ Daw jau, mai kaja mahtai yaw, daw jau ai masha n nga jang, mai kaja ai mahtai galoi n lu. I, dai nanhte ma i, ရိုးရိုးသာမန်ဦးနှောက်နဲ့ စဉ်းစားရင်ရ။ ရိုးရိုး myit hte ha myit dat timung dai gaw lachyum. Marai langai ngai n daw jau jang, ndai dinghku hta anu ngu wa shat n shadu daw jang, anhte ni tsawm htap galu kaba n ya na tsun ai abawng alang rai na lam n nga. Anu daw jau lai wa. Awa ngu ja gumhpraw tam nna, anu hpe dai gumhpraw n sa ap da jang, kaning rai hte mari jaw nna, kaning rai amu hte anhte galaw wa na. Dai majaw anhte tsawm htap nna Japan ga wa nga lu le, nanhte na nanhte rai di, nai bi Japan ga gaw kalang ta lamu kaw na di hkret wa shadu. Pawt na tsawm wa, kun sha mi wa. Dai re law lu wa ni. Mai kaja ai mahtai lu na matu daw jau ai re. Dai ni anhte GKBC nawku hpung a matu mai kaja ngu ai mahtai dan dawng wa u ga matu, Asha ginwang zuphpawng gaw Karai a man e dan dawng wa u ga matu, dai ni anhte daw jau nga ga ai. Dai majaw, Chyum laika gaw kaning nga ta? Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte kaw rawng myit ga. Dai lu na matu, ခရစ်တော်၌ရှိသောစိတ်၊ သဘောထား၊ မေတ္တာတရား သင့်၌ကျိန်းဝပ်နိုင်ဖို့ရာအတွက် ဒီမှာကြိုးစားနေရ။ အနစ်နာခံနေရ။ ပုပါခံ၊ ဒီ ရူယက်ခံ၊ ကြံကြောက်ခံ၊ ဒီ မရှိကတည်း မကြည့်သင့်ဘူး မလန်တာ။ တကတည်း မကြည့်သင့်ဘူး anhte gaw hpyan da ra. Lagaw me gade machyi tim hkawm nga ra. Karai Kasang a myit nan, Hkristu Yesu kaw rawng ai myit nan, anhte kaw lu la na, dai ni anhte, dai mahtai a matu rai nga ga ai. Hpyen wa hpe dang, hpyen ngu gade hpe Satan hpe tsun. Dai ni anhte hpyen nga yang, sanat lang ai myen ni hpe hkrai shadu wa rai, anhte Satan hpe tsun. Satan hpe dang na matu, anhte gaw mai kaja ngu amu hte daw jau. Gaida jan hkan lu, daw jau dat ai majaw, lawt ai ngu ai mahtai kaja lu. Dai rai jang mi ya si sai. Ndai sha na anu gaw hpa de gaw si sa na ga. Rai timung, sha gaw daw jau dat ai majaw, nang gaw lawt ai ngu ai mahtai. Abraham gaw kasha Isak hpe sat nawng na matu Karai Kasang e hkang ai hte maren, shi dai amu rawt galaw dat ai shaloi, Karai Kasang, stop, jahkring kau ai. Dai maw, dai kaw na mai kaja mahtai wa gaw dai, ထာဝရဘုရားသခင် လူသတ်သမားမဟုတ်ဘူး ngu ai, ကောင်းသောအဖြေထွက်။ Karai Kasang gaw ga madat ai wa hpe tsawra ai, daw jau wa hpe tsawra ai, Karai Kasang gaw masa sat sha ai wa n re ai, i Afrika mungdan na lu yai n re ai, ngu hpe tsun dan ai. Dai mahtai a matu, i, daw jau Abraham. Dai matsun, dai majaw, dai ni anhte TKBC nawku hpung, i, dai re, mi a tsun ai, ma mu manga hte nga lahkawng a marang e, Dai ni du hkra, anhte a n-gup kaw na sakse tai nga, dai gaw mai kaja mahtai n rai a, n hpa ta? Dai mai kaja mahtai a matu anhte daw jau. Dai majaw, tsawra ai nu ni wa ni, nambat 1 kaw na 9 du hkra tsun sai rai. Ndai gaw dai ni anhte TKBC nawku hpung a maga hku na, Asha ginwang a matu mung, ndai TKBC nawku hpung a matu mung, na a dinghku a matu mung, raw jet wa u ga, galu kaba wa u ga, hpung shingkang arawng sadang hpring wa u ga, Sara Brang Seng gaw shata masum laman hta e nga shaloi, ndai hta jan nna hpa n di tsun sai, ndai hta jan nna tsun jang ma, tinang a nta kaw na kasha ni hpe sharin ai zawn byin wa na mung tsang ai rai majaw, Karai mungga gaw ndai hku rawng ai hpe ndai hku tsun jang, n-gun jaw mi re. Dai majaw le TKBC nawku hpung, ngai htaw, mung mungga kaw na madat na, hpa majaw ya nanhte ni hte ngai Facebook manang rai taw sai. Tsawmra mi hte Facebook manang, nanhte nang gaw hpa baw galaw kaning rai nga ngu ai shiga gaw, ni nu mapyaw bya ai le nga e Facebook a ni hti mi ti ni wa dawng wa ni. Dai majaw, ngai mung htaw kaw na madat nga ai zawn, Karai Kasang mung, Yehowa Karai Kasang mung htaw shi a grin ai shara kaw na, anhte hpe, anhte TKBC nawku hpe mada nga na, anhte hpe shagrau la u ga, ga sawn ai hku ni hpe Karai yawng Karai Kasang. Chyeju kaba wa sai, Sara hpunang hte hpung sup hpe gaw anhte hpe mungga hpe ginlen ya majaw, ja ja chyeju shakawn ai hku re.